Istri kakang Warasuti Ragen yang kakang cinta, yang kakang sayang, kalau bisa masa hidup semati kita bareng-bareng. Sama-sama saya juga kakang. Ya kalau bisa mah kita biar bareng-bareng masuk ke alam surga, ke dunia selain dunia ini marja pada kakang. Terus terang kakang teh mau Mau nanya sama Nyai, tiba nanya ini mah. Umpama kejadian nanti Nyai Haji. Suka sama yang lain, cinta sama laki-laki yang lebih gagah, lebih kaya daripada diri kakang, gak wajar. Yang namanya hidup manusia mah kita milih yang lebih ganteng, yang lebih cakep. Boleh-boleh saja milih. Sebab soal kesukaan mah nggak lelaki, nggak perempuan. Boleh-boleh saja. Cuman kalau bisa mah kesukaan kita teh jangan kita umbar begitu aja, sebab manusia mah nggak kayak binatang, apa ada aturannya. Hah? Itu emang ada apa, kakak? Apa kakak ragu kesayangan saya, kesetiaan saya? Kakak mah timbangannya. Bako, bako tiga. Sekalian anak-anak biar jadi saksi, Digareng, Cepot, Ude biar jadi saksi. Banyak pada tahu anak-anak. Kira-kira kayak makan mah apa Nyai ngerasa dimakan sama kakak? Kayak pakai mah apa Nyai ngerasa dipakai sama diri kakak? Jadi ngomong ngomong. Ya sama sekali enggak, kakak. Ya kenapa kakak tahu pernikahan kita dengan seukur siloka dan seukur lambang? Ujung rebah bisa dibiarkan saja. Benar. Gareng dengar, Cepot dengar, Udel dengar tuh omongan mak lu. Nah, sekarang kakang lihat perut Nyai teh makin lama bukan makin kecil, makin lama teh makin gede. Nah, iya betul. Itu juga wajar, namanya perempuan mah hamil wajar, kecuali tukang gendang kali hamil bingung. Ya iya bingung dia mau orang laki. Kang rebab kali hamil. Keluarinnya dari mana? Kayak tukang kecrek kali boeng kalau bunting bingung. Iya bingung tuh, tempat keluarnya. Orang-orang pada Keluarnya dari mana? Iya. Orang-orang pada heran. Hah? Bapak sekalinya keluarga. Depan lelaki mah faktor bunting yang begitu keluar ke kuburan dari pagi-pagi. Iya. Iya. Ampar-amparan. Ngomong taman. Ya udah orang-orang kena limbahnya. Jangan dibahas, jangan dibahas. Ngomong boeng dah. Umpama orang sunti lagi ada lelaki yang lain kayak makan mah apa makan, kayak pakai mah apa pakai, nggak apa-apa, wajar. Iya, jelas gue. Perempuan mah kudu demen lelaki, lelaki kudu demen perempuan, kan kesukaan mah sama, lelaki ada, perempuan ada. Dari sononya begitu. Cuman bedanya kalau perempuan mah rada malu-malu, kalau lelaki mah kalau udah suka ke perempuan buat di tempat terang ya jadi. Iya, robotin. Nyolek ongkoh. Nggak ada rasa malu pisan. Oh, godain ongkoh. Kalau perempuan mah beda, man, kalipun dia resep sama lelaki, nyolek malu, Malu. ngedeketin malu, nanya malu, paling juga tiba pusam pesem. Iya. Ono harus diberi di danda no mah. Larak lirik plendang plendek. Terangah, cerenge. Cerangah sreng. Kata Pak Haji begitu tuh. Kalau ada perempuan cerangah srenge sama kita, terus larak lirik ketawa sama kita, udah pasti teman itu lampu hijau. Oh, harus bisa berhenti dandan no. Oh, dandan. Apalagi cirinya kalau kentut mulu. Iya. Oh, ada lagi loh. Ada. Jadi perempuan kalau resep ke lelaki kentut mulu. Nah iya, perempuan kentut mulu, asal ada kentut mulu, hajar aja udah. Lagi bunyinya dia lain lu. Apa coba? Bunyi kalau yang namanya punya laki mah. Iya. Apa? Nah, bunyi. Oh, itu perempuan. Iya. Oh. Kalau laki jauh. Kalau bini saman yang udah pada miring gitu. Ya Allah. Channel YouTube Kembang Epul. Jangan lupa like and subscribe. Ngomong sama kakak. Jangan kudu lelakinya yang modalin, kakang yang modalin biar ini kakang yang nyari. Perlu di tempat ini nanti kita rayain. Tuh geneng. Iya. Tuh geneng. Wayang ya, Wak. Kita tanggap wayang yang paling rame wayang lanang. Kalau wayang setan belum. Makanya wayang ini mah sering, tadi mah sering di dapur. Kalau rekaman. Di dapur. Oh, diterkam. Itu kalau habis pulang-pulang. Udah, ini lagi serius. Ngomong nggak ngomong apa-apa lu. Ya terus terang. Iya. Ayo aja pada jajan orang gua mah nggak nyampe bisa sini. Jadi jangan lagi sifatnya kakak. Wajah kok begitu bagian. Saya juga bingungnya. Ya pan kakang tahu sama sekali tombol sifatnya saya. Apa ketemu yang lain lelaki, saya keluar juga jarang. Saya selalu ada ini Tegal Karang. Saya selalu bareng-bareng pada kakang semua. Itu perut gede begitu. Tahu, saya juga nggak ngerti. Ya, sama Bang Boeng itu. Tahu-tahu perut saya gede begini. Siapa tahu ini mah penyakit. Itu mah penyakit buatan orang. Iya, selendap selendap. Ngomong aja mah. Siapa? Aceh, Bapak. Datang itu. Yang sering datang. Ontot-ontotnya kalau. Aceh mah sering datang. Cuma kata dia udah nekuk. Balik ngomong. Kedinginan. Apanya yang nekuk? Bunuh. Bunuh kalau lain kamera. Dari muda. Bunuh apa nekuk umur palanya di bawah dong. Kayak mandi juksa. Tapi dia lagi doyan jajan. Ayo, ngomong. Iya, saya sumpah demi Yang Maha Kuasa, kalau sampai kejadian saya selingkuh, saya main sama lelaki yang lain, sekarang juga nyawa saya minta diambil, saya minta dicabut nyawa saya pada Yang Maha Kuasa. Kita sumpah saya. Jadi kamu aku. Ya siapa yang saya kudu aku. Tadi saya bilang tahu-tahu perut saya kayak gini. Makanya jangan lama-lama percaya sama perempuan yang begitu. Karena mau boro-boro lelaki, perempuan gak ada yang pinter. Ada perempuan yang pengen kagak bener, bubanda dulu. Iya. Motor dibawa, duit dibawa, supaya bercerai ada untungnya. Iya emang karena begitu, cuma bukan orang sini, orang mana-mana. Nah itu, bukan, ya bukan anak muda aja, laki-laki gitu aja. Emang apa? Emang apa yang banyak? Keramik ongkong. Iya dia mah. Rumah orang didandanin, rumahnya mau udah menyemplung ke kali. Iya, mending kalau perempuannya capek. Tahu-tahu kata kita udah kenyang, lah orang nyolek-nyolek kacang. Goblok. Tolol itu. Mending kalau cewek yang cakep onam kali. Emang ceweknya jelek mah? Berarti bang kayak pakai kundur. Kayak apa? Kundur. Kayak kundur. Ya, Bukannya putih, kan setahu gua iya apa tuh? Kulitnya hitam, Hitam. Rambutnya dibuleng-buleng orang mula zaman sekarang. Iya, ngurus. Pakai gencunya yang biru. Iya, ilah. Udah kayak perempuan habis nyemplung di comberan. Iya, ilah lagi gujin. Udah. Kalau emang Warasuti Ragen gak mau ngaku, batas sekarang jangan tinggal ini di Tegal Karangtumalitis. Ikutin itu laki-laki yang Warasuti Ragen suka. Ya bisa ngikutin lakinya mana? Saya nggak ngerasa berbuat. Saya mendingan mati di sini. Daripada diusir pada Kakang Semar Kalimang, nasib saya kudu mati di Tegal Karang Tumaritis. Kalau Sutiragen gak mau ngaku, gak mau ninggalin ini Tumaritis, Kakang juga bakal begitu. Jadi deh ini. Ngomong aku mah ngomong. Ya, orang mana apa si Haji kali jadi ikut-ikutin mulu kan? Bisa jadi. Haji nyusul. Orang alasan menyoting, menyoting nanti nyoting datang ini muda. Ngelaki ada bisa. Bisa jadi. Bisnis, tahu-tahu Menis. ada perempuan yang nangis. Makan sebakul kok. Lelaki memang akalnya ada yang begini nih dulu nih dulu nih. Belum ketemu belum. Dulu. Punya pimpinan meninggal. Iya. Ngomong sama bininya, malu, gue mau nemenin pimpinan ono, kesian keluarganya kalau bukan gue yang nemenin siapa. Ya malam itu pagi sore pulang pagi, pagi sore pulang pagi. Udah nyampe mah kagak ke rumah almarhum. Tahu-tahu nyangkut di mana, mulu dapat aja 2 bulan ada yang nyusul. Itu mah boeng itu mah. Katanya bunting. Buatan rajin lu. Buatan rajin tuh boeng. Laki udah anak gareng cepot udel mau ngikut bapak apa mau ngikut ibu sampean? Abdi mah kumaha abah we. Abah mangkat mangkat kaler, abah ngakulon mangkat kulon. Mumpami parantos rambos sama supaya we enggal ke panggung. Apa gitu tuh? Cepot. Ah. Wah. Tersangka mati. Pendiam namanya, setia namanya, tapi kumaha eta teh boga barang teh sembarangan wae. Kang. Ini anak sang. Urang mama ulah anu sejen wae dibagi, anak dibagi. Ya, Make pengen. Bagaimana, Mak? Ya bisa penyemon di aku gareng wae. Dia lelaki, aku lelaki yang punya cinta untuk sama. Apa kayak organ malah? Itu gimana? Dawala saya mah begini, Mak. Selagi mak masih bunting, biarin saya tungguin, bukan apa-apa namanya orang bunting. Benar. Apa butuh apa-apa, nanti misalnya mak nanti udah lahir mah, biarin saya tinggalin. Iya benar ya. Sebab saya ke mak teh nggak ngerasa mak terek, saya ngerasa mak kandung. Iya deh ah. Ya takutnya nanti diri sampean yang disangka dawala, sedangkan ibu juga nggak ngerasa berbuat apa-apa, tahu-tahu kejadiannya kayak gini, orang lain mau ngomong apa? Iya udah deh. Jangan-jangan dulu yang ngerjain lu. Hidup di dunia memang begitu. Kalau kita nurutin orang lain, maka kita benar diomongin, kita salah apalagi. Kalau kata Haji Misan, mah kita miskin dikatain, kita kaya disirikin. Yang penting mas lagi kita jalannya masih benar, kayak kereta mah di jalan yang benar, lebih arif. Harian dia. Bahasa kerennya mah anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Yang penting kita benar. Yang penting kita masih menjalankan syariat-syariat dan Gusti yang Maha Kuasa. Tuh, garing kalau udah. Ya terima kasih atuh anak. Sampainya para dewa di Tegal Karang Tumaritisnya dipimpin pada Panci Narada. Kakang Semar, Hei, dewa dewa dewa. Kaulah ya. Tuh, Ki Semar badannya udah nggak ada di Tegal Karang Tumaritis, masuk, masuk, masuk. Datang neratang teman, datang neratang teman. Mana kilora semua badan ayah baru aja meninggalkan ini Tegal Karang Tumaritis yang nggak disangka Kakang Semar omongannya aja setia tapi kenyataannya emang nggak setia. Boleh jadi lelaki mana juga tuh dihianatin begitu mah dia mau tahan. Sesabar-sabarnya lelaki ya bis memang dari apa sebab saya dibilang tinggal setia masih belum ngaku. Udah jadi saksi dari sore kita jadi saksi terus siap jadi saksi saya siap. Warasuti Raden teh sedang berbadan dua, kira-kira itu teh lelaki mana yang ngebikin bujangan apa ada istrinya nggak jadi soal, yang penting mah pertanggungjawabannya ada. Makanya jadi perempuan bapak kita 1000 kali nggak pengen dimadu, kalau emang nasibnya dimadu mau bagaimana tuh? Yang penting lelaki kita sayang. Yang kebetulan yang datang ini ke Tegal Karang Tumaritis ya. Jadi Kakang Semar juga nanya kayak gitu. Kira-kira lelaki mana yang udah bikin saya berbadan dua, sedangkan saya nggak tahu ini teh berbadan dua karena hamil atau karena penyakit. Sebab kayak makan mesti nggak ngerasa dimakan, kayak pakai mesti nggak ngerasa dipakai. 8 kali gitu. Ya mungkin dewa lebih tahu, sebab dewa yang maha kuasa di alam pewayangan. Ya kalau emang kira-kira ini teh perbuatan lelaki, lelaki yang mana? Dia nanti saya nyari, saya minta pertanggungjawaban, sebab saya juga kayak makan nggak ngerasa dimakan. Benar kata emak saya mah, mamang mah dewa. Jangan lagi kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang dewa mah udah tahu. Apa emak saya secara nggak langsung zaman sekarang mah apa ada istilah genderuwo niru-niru manusia. Perempuan lagi tidur dipakai nggak kerasa. Bisa begitu Ada perempuan yang dipakai sama lakinya sampai 2 kali nambah nggak kerasa. Untung gue rajin, lakinya bebenah dewek. Lelakinya bebenah dewek, pepere dewek. Ya, coba itu. Lagi gulungin anu PA. Gitu dia nggak apa-apa kalau yang laki. Wajar ya. Iya lah, namanya orang laki. Ya kalau bahasa kasarnya mah kalau kayak yang lain mah diprosok dia memakai gunting. Gua busut. Ada yang pakai gua. Cekres, toto melong. Iya. Aduh. Jadi waras lagi teh benar-benar nggak tahu. Ya kalau tahu mas saya kasih tahu pada Kakang Semar yang nggak disangka. Wanita yang kelihatannya benar, yang kelihatannya setia, tahu-tahu bunting bukan perbuatan lakinya mah. Iya, iya. Buat mempertanggungjawabkan Warasuti Ragen, jangan salahkan dewa kalau akhirnya Warasuti Ragen mau dibawa ke kayangan. Diceburkan di kawah chandra dibuka supaya apa? Ngelebur dosa-dosa Warasuti Ragen. Ini udah perintah dari yang Pramesti Betara Guru Umpama Warasuti Ragen gak ngaku. Warasuti Ragen bakal dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah chandra dibuka. Kasih tahu aja Warasuti Ragen lelaki mana yang udah membuat diri sampean kejadian berbadan dua. Nah, dewa muda kali ya. Nah, iya, nggak dengar kali dia. Apa tadi masih ngomong dia kayak nggak ngerasa, ya kayak nggak tahu, tahu-tahu perutnya gede. Karena masih nanya aja, lah buat apa jadi dewa tuh? Orang gunting apa? Dewa palsu ini. Benar. Kalau dia benar juga dia tahu lelakinya mana. Jangan perlu dewa dah yang bertindak, biarin saya yang nyari lelakinya. Saya suruh nikahin mas saya. Sebut sama dewa. Dawala. Jadi maksud dawala teh ngebela Warasuti Ragen lah, kalau bukan emak mau saya bela. Bagus jelek juga biar materi juga bukan tiba sehari dua hari, setahun dua tahun, hampir puluhan tahun ini di Tegal Karang Tumaritis. Yang masakin, yang nyuciin saya, kalau bukan saya yang ngebelain siapa lagi? Jangan-jangan udel kali yang ngebikin ini. Ini teh perbuatan udah sampai ngedek ini orang gitu. Iya. Udah gua dikeluar aja tuh. Lagi masa mabuk gua lagi. Ya mak juga bukan mak benar materi. Zaman sekarang pada wala, jangan lagi sifatnya materi, Pak. Orang tua kandung aja anak buat diperkosa. Udah, jangan kita cari lelaki yang lain. Dawala aja udahnya kita tuntut. Dawala aja udahnya kita bawa ke kayangan jagat Suralaya. Demam mundur rumahnya. Kalau rasa dulu di dalam, ya terus saya tarik. Lagi ngirisin bawang lah. Udah, nanti kecap kalau ngomong. Keluar kalian. Tadi emak lagi ngelapin kaki Ini mak taruhin tomat dikit. Terus pakai Tomatnya habis, taruhin air sekali. Timpa pakai kue, Del. Nah, gue mau benci, jadi benci sama dewa. Bawaannya sewa. Nah, kenapa Warasuti Ragen disuruh mundur pada diri sampean? Sebab karena mau urusan sama saya dah. Bakal paribasa kebolang kepanting gepeng seperti ikan peperek boleh ngedeng-deng. Kalau emang nyawa saya masih ada, saya ngelawan dewa. Berani diri sampean pada dewa, lah kagak berani dia saya mundur. Tiap-tiap saya berani ngadepin, berarti saya berani. Beresin, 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 beresin. Bukan cuma Warasuti Ragen akhirnya. Diri sampean juga bakal dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Coba-coba bawa. Kalau emang kira-kira gue udah jadi mayat, bawa dah. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap. Udah kak, nanti. Tukangnya umur malam ini mau keleh. Ya, tanahnya empuk ya. Dawalanya kita anggap nggak ada apa-apanya, pengebisa nggak ada apa-apanya, pengaruhnya lebih daripada dia. Sekarang nggak bisa dianggap sepele. Jangan-jangan semar ini biar pakai juga nemplok di biar. Bisa namanya orang tua. Pengaruhnya wah. Aku Batara Yama punya ajian angin tobat. Waduh. Mau ditiup pedangnya topan, jangan lagi sifatnya si Udel bakal paribasa gunung ditiup pada di aku kuat maur itu gunung. Maur ambar-ambaran. Buat cari amate atuh tukang nyambung. Masa tukang nyambung kudu keleh. Iya. Sebaris lagi belum ada. Apa lo? Sebaris lagi belum ada. Sebaris lagi belum cabut. Emang apaan? Tukang nyambung umur ini. Umur dong. Si Kulung yuk. Orang Kerawang. Gak boleh diterusin. Ayo, bakal dibuangin sampai pada akhir. Jangan lagi dewa lo. Sebenarnya gua juga bingung. Lawan dewa teh rasanya gua takut pisan. Bukan tiba nggak takut, tapi kata Betara Yama kita punya pengaruh lah, pengaruh apaan? Gua bingung lu tumben-tumben. Ilmu ya kita memang nggak punya. Iya, pada kuncir kali ya. Ah, kalau kata kita mau begini, ini berkah dari orang tua kita. Nggak bisa begitu. Tong sifatnya emak bener, emak tereke, kalau emang kita benar-benar sayang mak, ngebawa berkah buat diri kita. Nah, makanya yang namanya anak jangan kalau bisa mendoraka sama orang tua. Benar ya. Melawan sama orang tua busuk jadi orang tua. Susah. Nggak sedikit modalin buat anak kecil, ku gede nyeblon pendidikan. Iya. Kalau kita pikir-pikir kita mah ngebalas budi orang tua, moal mampu anak. Iya. Kalau main hitung-hitungan ya. Hah? Ini Bapak Haji Kenny ngadain acara kayak gini. Ini teh sebenarnya yang disakitin mah anaknya, cuman orang tua ini ngikut. Ya, sangat begitu. Kita doain ke sono ini sebab ini mah katanya apa namanya ucapan mah. Ucapan. Bayar ucapan. Kawul namanya kawul. Jangan ditagih pada alif yang sakti, jangan ditagih pada yang punya tempat sini, sebab kayak utama ini utang udah dibayar. Bayar. Sebab mau minta lalakon, kawin kontrak. Kawin kontrak. Nah, sekarang udah terlaksana. Udah lama. Biar kesononya pada sehat. Amin. Nyanten biar panjang jodohnya, panjang umurnya yang sekarang mah. Sebab yang namanya jodoh mah tadi sore-sore kita bilang jodoh memang gak gampang. Iya. Segala sesuatu yang pergi dari kita jangan lagi timbang banda. Kali punya nyawa mau diapain coba? Diapain? Gak bisa kita puri ke nyawa. Semuanya titipan dari Yang Maha Kuasa. Yang namanya titipan suatu saat bakal diambil oleh Yang Maha Kuasa. Kuasa. Kue lagi asik. Yang Maha Kuasa. Kita kehilangan laki, kehilangan bini, kehilangan anak, kehilangan harta. Kita anggap aja itu teh berarti Yang Maha Kuasa lebih sayang daripada dia. Mudah-mudahan harta kita yang udah pergi biar balik lagi, datang yang lebih banyak. Bukan gitu kawan-kawan? Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Apalagi ada orang. Tahan aku punya angin topan ya angin kentut ya. Iya benar. Angin apa ya? Tadi jabah nih bapak Semar, emak, jabang baik. Kalau emang itu jabang baik yang ada di perut, ya nasib pengaruh. Nasib penuh bisa. Kalau kejadian kita kehilangan nyawa di lembah ini lu ngintip, emak gua lagi gunting ngintip sama utang gua di warung kopi, bekas kopi, 100.000. Bayarin keberatan gua. Katanya gua bayarnya sama 700.000. Utang mulu lu. Iya. Asal ngopi utang, asal ngopi utang, asal utang ngopi. Untung aja tukang kopinya Aas. Kita kenalin utang di bagian. Merajin kemana kita nabung ini menyusul. Jadi kita baru datang dalam mau nyusul. Tapi berempat mau disusuin kita. Nah itu disusuin susu yang panas. Disusuin. Kata yang tahu ya, susunya udah kagak luarsa. Itu yang airnya direbus. Udah. Iya, siap. Bang Otek. Set. Kurang panjang. Ayo terus. Nyari angin yang lebih panjang lagi dah. Ayo, berarti masnya belum ada nggak salah kan? Ini kayak ujian dari Yang Maha Kuasa kali Bapak itu. Disangka para dewa perlu gak kuat lawan si Dawala. Sekarang mau begini, tarik mundur aja pasukan. Eyang mau minta bantuan sama Arjuna. Dawala kalau bukan Arjuna Era sendiri Eyang gak bakal mau dibawa ke kayangan jaga Suralaya. Jadi Eyang gak mau balik dulu, nggak, Eyang masuk belum ke bawah. Wara lagi mau balik. Ya baik, kalau gitu hati-hati Eyang. Jadi Eyang teh mau ke Madukara nemuin Arjuna, mangga. Bawa pasukan yang lain, tarik mundur ke kayangan jaga Suralaya. Panjin rada mundur dari Tegal Karang Tumaritis. Maksudnya meminta bantuan pada Arjuna Satria Panengah Pandawa supaya Dawala Wara Suntirangin ke bawah kekayangan jaga Suralaya. Tunda Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan sampainya Panci Narada di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Arjuna Incuria Kaula Eyang. Selamat menghadap Eyang Panji Arjuna. Masuk Eyang, masuk. Coba cinta deui penasaran cakap surah. Sok sia kaburu komo kenyaman. Bodo-bodo menteng deui kaburu komo. Disusudah buku jauh. Yang maka bodo-bodo menteng kepukuran. Ada apa kodok? Ukuran api lihat kesedih di emutan mantap. Kalau jauh sekti apa yang jadi asing suka Bulan Maret kita ada yang di Jambi. Aku Thank you. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Arjuna pada saat ini masih lebih besaran hati Arjuna. Kedatangan Eyang Panji Narada membawa berkah buat Arjuna maupun seluruh masyarakat Madukara. Tentu jauh dari kayangan sampai ini di Madukara. Ada yang dimaksud, ada yang dituju, kasih tahu di hadapan diri kaulah. Iya. Syukur bagja kumayangan Arjuna encu eyangnya. Ayang dipintah pada. Tapi nyawala menjadi penghalang, menjadi pengganggu tugas eyang dari Pramesti Batara Guru. Ya kalau saya boleh tahu kenapa Ibu Warasuti Ragen teh mau dibawa ke kayangan ya? Belum tahu persoalannya Arjuna. Gegernya keluarga Tegal Karang Tumalitis Ki Lurah Semar Badanaya sebab Warasuti Ragen teh sekarang lagi hamil. Kalau bahasa Inggrisnya ngebuting, Renung. Kalau bahasa Belandanya renuh. Nah, hamilnya Warasuti Ragen Semar gak ngerasa kayak makan, gak ngerasa makan, kayak pakai gak ngerasa pakai. Coba. Sedangkan ditanya lelaki yang membuat Warasuti Ragen berbadan dua, Warasuti Ragen kuat gak ngaku. Cuma pengen mati ya. Gak sangka kalau gitu perempuan mah mendingan yang brengsek pisan. Yang benar tahu-tahu Melendung. Kelihatannya doang benar. Perempuan yang ngomong langka, Langka. Yang keluar kagak. Tahu-tahu perabotannya mah melongo. Tutupnya kurang. Aceh dibagi, goeng dibagi. Iya. Itu engkau punya yuyu apa capek? Tuh. Padahal yang namanya perempuan itu teh kehormatan. Makan. Yang namanya kehormatan boro-boro sifatnya hidupnya diri kita mati membela kehormatan, ya wajar. Wajar. Oh jadi Ibu Warasuti Ragen teh hamil bukan perbuatan Kakang Semar. Ya, doyan amat. Ah, kalau udah mau berhenti. Semar udah pergi. Gareng cepot. Cuman ini udah yang menjadi penghalang dewa pakai dilawan. Dewa juga kalau gak ngehargain Arjuna mah dia tiba si udah lah tuh. Seberapa dia punya tenaga, saking apa? Saking dewa teh ngehargain Arjuna, ngehargain pemerintahan negara Amarta. Ya sebab jelek bagus, udel teh keluarga, warga negara Amarta. Jangan-jangan udel itu yang membuat Ibu Warasuti Ragen. Kalau bukan dia yang ngebuntingin, dia mau dibelain. Ngapain coba? Udel memang serius, mana mandi ke diintip. Iya, diintip dia mah. Apa-apa jadi. Sama kayak boeng. Dah. Orang boleh biar barang dia. Apa sih, Eng? Iya. Udel mah Arjuna, kalau Arjuna pengen tahu boro-boro sifatnya perempuan normal, dia mau orang gila, dia modalin sabun, Boeng asli. Dimandiin. Iya, apa serah. Sengaja dia mengantongin sabun baik. Makanya dia mengantongin sabun. Supaya kalau nemu orang gila, langsung dimandiin. Iya. Serah. Iya ya. Ya orang gila gua sama atuh. Ah. Sama apa emang? Sama gurih. Ah, sama. Si Samin. Guring gitunya mau boleh jadi nih mah. Iya. Dari masih muda memang terkenal, nggak boleh aja ada si yang lengok, nggak boleh ada tukang kopi yang lengok. Asal itu ya. Ah, samping rumah. Apa tuh? Nah, gua besar ketelah saman gebrot. Sama gebrot. Saman gebrot mah penyakit makanya karena dia kotor. Iya. Orang-orang nggak ada yang bawa motor pasir itu. Kata dia makanya itu jalanan, tahu-tahu motornya nyeblok di pasir. Untung pasir coba kalau batu kali. Pada benjut. Ya udah innalillahi. Mana motor boleh beli bini. Iya, kuat ya. Gua baru lihat apa orang bawa motor pasir disuruh. Kata dia mah jalanan itu. Pasang mah tanah merah lo. Kalau gitu yang tenang. Nanti Arjuna yang ngadepin si Dawala. Oh sanggup? Demi Eyang. Lagi kurang ajar si Dawala, ape emak kuat dihantem. Coba. Emang sekarang mah dunia udah mulai berubah. Ya udah tua ya. Bener kata orang dulu, dunia teh makin lama makin tua, yang namanya tua ya udah pikun. Udah nggak kerasa udah. Dulu cuma istilah segalak-galaknya macan, nggak ada macannya makan anaknya. Sekarang mah orang anak banyak yang dimatiin. Bukan macan lagi sekarang. Bapak dimatiin sama anak gara-gara anak pengen punya motor. Ada. Mak diusir dari rumahnya gara-gara anak pengen nguasain harta. Coba ada anak yang ngegugat orang tuanya masih hidup. Nah itu Aceh. Nah, banyak memang. Orang kata sekarang udah bukannya omongan udah nyata. Duh. Kemarin gua baru 2 hari tetangga no. Ngapa? Lah kan saking kesel sama bapaknya tidur di pacul. Nah, coba ya. Oke, jadi mikirin itu anak tidak. Jadi anak kesel sama bapaknya, bapaknya terus tidur di pacul. Lah iya. Pikirannya gimana tuh? Mati lu. Lah bapaknya tidur di pacul. Waduh. Belah lo. Mati lo, mati lo. Lah bapaknya lagi tidur, palanya di pacul. Jadi mati lo. Lah tidur di pacul. Lagi macul banget tinggal. Jadi dibunuh sama anaknya. Abis macul saking ngantuknya udah itu pacul buat bantal lah talet tapi. Kirain dibunuh. Agak gua kayak bocah pikirannya gimana tuh? Mati orang dong. Udah. Ini mah bapaknya ketiduran di pacul. Iya. Bukan bapaknya di pacul. Iya. Lu tidur di mana kayak jangan di atas. Iya. Kamu lagi percaya we ya? Iya. Zaman dulu mah orang nggak ada yang laki diomelin bini, sekarang ada. Itu gua nih. Laki diomelin sama bini. Saksi itu saya tuh. Ilok laki ada yang diomelin bini ya. Saya setuju tuh, saya setuju. Dalam Andy juga jadi saksi. Alhamdulillah dalam Andy ada. Ada malam ini. Dalang Sentanu Wijaya ada. Penerus dari Ki Dalang Naman Sanjaya. Oh, Dalang Soleh ada. Yang dari Kerangan. Wayang kulit Betawi teh, biar katanya wayang kulit Betawi nggak kehabisan bahan memang. Enggak. Dari dalang Gotri sekarang ada anaknya dalang Ayang. Ayang. Dari Pedurenan ada pimpinan Ramli. Dalang Sophia. Memang kalau ditaruhin sok marah. Ada kepanjangannya ya. Kudu pakai sok. Masing-masing juga biar pada maju gimana. Nah, iya. Cuman yang namanya orang maju teh nggak gampang. Nggak gampang, susah. Satu butuh perjuangan, kedua butuh waktu, ketiga butuh usaha. Kagak nih. Sebab syariatnya dari diri kita, hakikatnya tetap kita serahkan padanya Maha Kuasa. Wah lagi baik. Jadi itu tuh apa bisa ngobrol lagi pada minta kue. Nah iya. Begitunya mah kalau kebagian orang lu. Emang man? Lah kagak kebagian. Sama nggak kebagian. Lah kagak. Ya udah yang jadi nggak habis-habis ini cerita. Iya. Biar itu namanya pajak yang berwibawa. Disiplin. Berwibawa. Ya, Kopi dibawa, gula dibawa, kue dibawa, dibungkus. Baiklah, kurang ajar si Nawala. Si Nawala bapak. Juragan Dipati Arjuna dari lor. Gua, mampu gue dia. Ngadi keluar aja ngadi keluar. Lagi ngebuat. Dinas bener jalannya. Iya. Dawala. Anu jauh. Si jauh ke gegeroan. Saya Aku Arjuna Dawala. Iya. Oi. Woi, ini. Oi. Seberang nih. Di atas ini. Tangkap, tangkap. Apanya yang ditangkap? Jadi dia masuk dulu. Juragan, mana Ki Lurah Semar Badanaya orang tua sampean Dawala barusan bisa pergi juragan. Ya di sini murun dia nggak nyawer disebutin mulu. Iya. Dia nyawer duit juga habis. Balik deh. Benar kata si Pulung yang namanya orang susah mah boro-boro di akhirat di dunia udah diseksa. Lah, bisa kata begitu dah. Bagaimana nggak mau diseksa coba? Sekarang disebutin terus dia nyawer emang di neraka. Langka. Dia nggak nyawer disebutin terus dia balik masih sama Mawaya akhirnya balik dah balik nyampe di rumah. Sampai di rumah dah ceritanya ini. Assalamualaikum nyampe kata bininya baru dibukain pintu kreot lah bapak lu nonton gini hari lu balik ya kalau gua balik lu nggak lagu ya. Oh, Lah, orang memang kalau di belakang memang udah emosi nih ada abok mulu sebakul. sewa dari panggung begitu apa namanya bininya diomelin bininya gak terima lah bangun tidur gua diomelin. Lah iya. Gua peluk aja pintu ditutup lakinya belum masuk akhirnya apa dia balik lagi disebutin. Iya. Dia tidur dikunci pintu. Kunci pintu. Akhirnya di luar. Nah, ini nonton YouTube itu. Bener dahsyat deh itu mah. Terasa. Makanya begini kata agama tea, kata agama ini nih. Cari hartanya sebanyak-banyaknya seolah-olah kau tidak akan mati. Tapi ibadahlah sehusu-husunya seolah-olah kau bakal mati besok. Tuh. Itu kata agama. Bukan nggak boleh ibadah, ibadah mah boleh, cuma usaha penting. Oh gitu. Biar kita ibadah terus, zikir terus, tahajud terus. Kalau kita nggak usaha mah nggak ada duit ke kelebuk Iya. Datang sendiri. jatuh di depan kita. Sampai ke negeri Cina. Lah kita pengen punya mobil, dibang zikir, tahajud, puasa, tahajud, zikir. Dan nggak ada tuh mobil yang peledek. Iya. Lah iya mobil ada yang bawa peledan. Jadi kalau mobilnya gede, Iya jadi. kalau mobilnya gede, peledek. Peledan kalau Kalau mobilnya kecil, gimana tuh? Jadi terusin. Iya. Kecil pleter. Injak dong. Karena diri sampean udah berani menghalangi tugas dewa. Jangan salahkan Arjuna kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Ya makanya saya berani juga tuh dewa. Dewanya lebih tahu daripada diri kita. Mas saya nanyain kira-kira lelakinya siapa, dia nggak tahu. Karena malah mas saya mau dibawa ke kayangan, bukannya mau di bukannya mau diajarin, tapi dibawa ke kayangan mau diceburin di kawah chandra di muka, masnya tiba mau dihancurin. Kalau mas saya benar-benar berbuat, kalau kagak, coba kawah chandra di muka kejuragan pusat godogan orang-orang yang berdosa. Saya tahu. Lah, bukan godogan saya akar. Bukan. Hancur nanti mas saya. Kalau dia dosa, kalau kagak ya kan ketahuan orang tua sampean teh udah jinah sehingga atas apa? Juragan ada buktinya. Kalau nyangka orang mah jangan tiba nyangka aja, kudu ada buktinya. Bang orang Biar jelas dulu. Kudu ada aturannya. Juragan, apalagi juragan mah orang hukum, orang negara. Pantas kadang-kadang tiba maling ayam mah habis dipukulin, giliran koruptor aja miliaran rupiah baru cuma cengir. Oh, masih ketahuan. Serangah cengir. 2 bulan udah keluar. Dapat aja 2 bulan udah keluar, modern sekali. Maling ayam tahun-tahun. Iya, dia mau maling cangkokan dia udah mau mati. Siapa yang maling cangkokan ada nggak boleh disebutin. Kalau gitu diri sampai mau ditangkap pada diri aku, coba coba tangkap nggak, coba. Yang ngebelain sampean udel layang saking Jogantara modal. Siapa lagi yang ngebelain sampean? Aman. Kapan tadi saya bilang Jangan lagi sifatnya nggak dibawa ke kayangan, dibawa juga saya siap. Jangan lagi nggak diceburin, diceburin juga saya siap. Kali emang udah nasib saya sampai di sini. Umur saya sampai di sini. Ya sekarang mau bilang aja ibu. Lelaki mana yang udah membuat ibu berbadan dua? Ibu juga nggak ngerasa. Tahu-tahu kejadian kayak gini. Perempuan mah kalau sampai bunting gak ngerasa ya. Ya, bisa. Sepulas-pulasnya perempuan juga tuh kalau digawein mah kerasa. Ya, iya, tunggu. Penurun. Jangan-jangan yang gak gawe ini kayak ayam kali. Bisa begitu emang. Jadi gak kerasa apa-apa. Ada yang nggak peduli buat ya kayak ayam. Ayam apa is? Itu ayam kakek. Ya, iya. Jadi itu kayak ayam. Udah. Saya emang gak ngerti gawean kayak ayam kata udah. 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 Ibang nempel doang ngurun. Udah jangan gara-garain si sama. Hancur. Aja Ini nih acara. beres. Di YouTube ongko deh. Aja ini Lanjut. aja doang. Wayahnya ini teh Sutiragen mau dibawa ke Kayangan. Iya silakan ayah Arjuna nggak mau ke Kayangan? Coba. Ya nggak usah, ada kesukaan Arjuna Nah, godogan cap kucing emang pakai susu. Masih ada gitu. Kesukaan Arjuna itu sama kunyit temulawak. Ya udah nggak usah repot-repot, kapan saya datang ke Kayangan mangga. Ayo Sutiragen diri sampai mau dibawa ke Kayangan. Benar-benar berbadan dua diri sampean Sutiragen. Ya maafin saya ya. Ya tadi dibilang pada Kakang Semar siapa yang mudah membuat saya hamil tapi saya nggak ngerasa. Benar-benar nggak ngerasa. Ya kalau ngerasa masih ngaku atuh ya. Maling mana ada yang mau ngaku. Maling mau ngaku ini. Ya kalau gitu diri sampean teh bakal diceburkan di kawah canda dibuka. Ya saya pasrah ya. Ya kali emang udah nasib saya kudu mati di kawah canda dibuka, nantangin, nantangin. Ya udah, Kakang Panci Narada bawa Wara Sutiragen di hadapan Batara Yama, ceburkan di kawah canda di muka. Mangga, mangga, mangga. Batara Yama, saya iya atas perintah Pramesti Batara Guru ceburin dah. mau aku. Maafin Batara Yama Warasuti Ragen. Batara Yama cuma menjalankan tugas. Ya nggak jadi soal. Ya kalau emang saya kudu mati di kawah canda di muka. Mundur ya, mundur, mundur, mundur. Kaca, kaca. Batas sekarang Sutiragen udah tiba nama. Wujudnya mudah hancur di kawah canda di muka. Hah? Ini buat pelajaran. Lain kali kalau bisa sama kita tong boro sifatnya dosa gede, dosa kecil juga kalau bisa jangan kita jalani. Jangan kita jalanin. Setiap perbuatan kita boro-boro gedenya, kecil pasti ada balasannya dari Yang Maha Kuasa. Iya. Modal, modal, modal. Baik. Sutiragen diri sampai bakal diceburkan di kawah canda di muka. Saya ikhlas. Jangan ada tuntutan. Ya moal ada tuntutan, mangga mangga mangga. Punya punya. Bakal diceburkan warna Sutiragen di kawah canda di muka pada diri aku. Buara Sutiragen melayang saking comentaran, bukan hancur di kawah canda di muka, sebab ada yang lemparin Wara Sutiragen, ada yang lindungin Wara Sutiragen. Melayang saking comentaran, jatuh di kaki gunung Himalaya. Wara Sutiragen. Jatuhnya Wara Sutiragen, keluar Raja Satria dari Garba Wara Sutiragen. Rupanya itu teh bukan cabang baik biasa, tapi ujian buat Ki Lurah Semar Badranaya. Ini jatuhnya Wara Sutiragen di kaki gunung Himalaya. Kesian Wara Sutiragen. Iya itu kayak gitu. Dikata dosa juga dia nggak ngerasa menjalani. Rasa. Ini mah Semar aja lelakinya nggak bertanggung jawab. Iya. Kalau memang diijabah pada Yang Maha Kuasa, Wara Sutiragen teh mau dihidupkan kembali kepada diri. Raja Satria meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengarti sampai pamake. Inanda kuma pradapya kumata kaji. Cinanda kuma pradapya kumata kaji. Kumata kaji. Wah, laki ditiup 3 kali pada Praja Satria. Kepal, kepal, kepal. Warasuti lagi kembali dia bisa hidup. Ngelilir kadan warasuti lagi, ngelilir ya marbangun warasuti lagi. Ngelilir berbangun warasuti lagi. Bagai sadar mimpi. Ya, siapa ini? Saya teh anak ibu. Anaknya dari mana? Coba lihat perut ibu. Ampun, benar diri sampean dengan cik di perut ibu. Ya kalau memang saya bohong, nggak mungkin perut ibu kembali lempeng. Saya bukan cuma keluar dari badan ibu, tapi saya juga udah punya nama. Siapa nama sampean? Kaulah Bang Jaka Mure. Siapa? Jaka Mure. Bukan anak Kamandano. Lebu. Kali anak Brahma Kumbara. Ibu lahirnya saya dari garba ibu teh saya nguji kadang Ki Lurah Semar. Nggak disangka bukan cuma Ki Lurah Semar Badanaya, dewa juga ngakunya aja pelindung, penyayang, pemaaf. Tapi kenyataannya dewa teh lebih kejam daripada Ki Lurah Semar Badanaya. Sebab salah ibu belum ketahuan, tapi diri ibu udah diceburkan di kawah chandra di muka. Ya terima kasih atuh anak. Saya mau balas sakit hati saya pada dewa. Jadi maksud anak, dewa mau diusir dari kayangan jagat Suralaya. Saya yang bakal jadi dewa. Kalau gitu rame, rame, rame apanya? Dewa bakal mundur dari kayangan. Kirain kali wayang ini rame. Ibu, saya, ibu masuk. Masuk kemana? Lah ibu mah ya. Ibu masuk ke kantong kasang diri saya. Emang muat? Lah ini biar lubangnya kecil juga kalau dimasukin mah gede. Lu belum dimasukin aja. Emang ini melang? Ya udah jangan banyak tanya. Masuk aja. Warasuti Ragen masuk ke Ka'bah. Bukan cuma dewa, ini mah Semar juga mau dikasih pelajaran pada dia. Man, ya, yang melayang-layang. Ada no. Ampun, itu teh manusia gini. Manusia. Baik, mau dijaga pada diri aku. Tadi gua kenapa nak? Karena nggak kerasa apa-apa loh. Iya. Wah, berkah dari emak ini. Kalau gitu boro-boro mak kandung materi itu kita sayang. Kita anggap mak kandung kita. Iya ah. Lagi kalau katanya bukan anak Semar mah nggak ada yang jatuh empul-empulan. Jatuh baru saya dapetin apa yang pul-pulan. Lah Semar teh atuh. Semar nggak sifatnya pabrik ilmu, gudang ilmu. Nggak biar kayak gini mah pabrik. Pabrik itu berarti. Anak pabrik. Anak Semar. Pabrik garmen. Pabrik Gudang kali. Bangkrut. Makanya kita mah nggak. Kita percaya ada sama bapak kita yang nama Semar. Semua. Semprol. Siapa lu? Yang sopan atau terus gua sopan-sopan gua orang pada galak sama gua. Mending ini gua galak sekalian. Dawala kenal sama gua. Sering lihat di YouTube Mbak Ece nggak? Iya itu. Haji nonton aja. Bukan Dawala. Kalau pengen kenal Dawala kita mah ketik aja Kembang Eceng. Ntar kita tuh cengul aja. Subscribe. Pencet penengan aja. Lu ada wayang kulit Bekasi. Pencet penengan aja lupa. Konangan. Aku yang akan membela diri sampean. Siapa yang membuat diri sampean jadi cilaka Dawala juragan di Pati Arjuna? Mau diri sampean ngebales sakit hati pada Arjuna lah nemen. Cuman kon kelek. Diri sampean bakal dikasih kesaktian. Diri sampean bakal dikasih kegagahan. Dawala kenal Arjuna, Arjuna nggak bakal kenal diri sampean. Maksudnya diri sampean bakal dijadiin satria. Satria baja hitam merek. Lebuka satria. Baju gua kue kue. Di satria satria ke email yang dicapai. Iya. Kan. Lah, ini pakai dari kita daripada kagak. Merem. Nah, bener-bener itu. Kalau emang merem makanya apa aja dicabut. Tarik napas, baca bismillah. Sebab segala perbuatan kita yang baik kalau diawali dengan bismillah, menyebut nama Gusti yang Maha Kuasa, bakal dapat berkah. Ilok, silap. Dah, merem. Ini udah merem banget dari sore, mata udah pada merah. Tahan. Dawala cangkelek malik warna kaget raja satria. Bener cakep man. Cakep bener ya itu mah dah. Wah, kalau cakep begini mah demen atau orang perempuan gak mau. Iya. Pas Rasain gua kawin. pas cabutan Acep pas. Bener Bukan dia. cuma rupa, nama diri sampean juga kudu ganti. Ganti. Nama siapa nama saya gantinya? Bes. Jadi batas sekarang nama saya Bambang Iben. Ah, Keren amat. keren kentut. Iben I. Ben, Benjol, ya. Itu kayak ikil benjol. Orang udah disunat mulu. Tambah parah. Sama, sama. Nah, benar-benar. Ya apalagi sama. Iya. Samansa sanglir. Sanglir. Mandul. Mandul. Orang sanglir merata-rata mandul. Iya. Sanglir mah kan miring sebelah. Is dikasih nama Sukma Layang Sakti. Sukma, wujud diri sampean udah berubah. Layang yang lagi melayang-layang dibantu pada diri aku. Sakti, diri sampean punya kekuatan, diri sampean punya kesaktian, diri sampean punya kegagahan kusut. Benar? Coba aja nanti. Rame ini bener. Kalau gua nih yang anggap wayang ini timbang sejuta lagi gua tambahin. Aturan 7 jadi 8. Wajar aja. Wajar gini mah. Orang-orang jam 1 udah gak ada yang nonton ini mah. Oh iya. Udah langka. Panjang-panjang lima rame. Banyak di depannya banyak. Banyak. Jauh-jauh. Daripada tidur. Banyak yang nonton apa pada tidur. Makan. Banyak orang. Tuh. Masih ada yang cerita. Alhamdulillah. Ayo. Jadi diri sampean bakal berangkat ke negara. Saya bakal tangkap Arjuna. Ya silakan. Arjuna. Arjuna. Bukan. Ada Arjuna. Bangsa diri sampean Arjuna. Ntar mah ketemu begitu. Ntar mah pelatihan dulu. Silakan awal permisi saya. Sukma Layang Sakti menuju ke negara Amarta, tujuan mau tangkap Arjuna. Bang menemui Pramesti Batara Guru, tujuannya mengusir para dewa dari kayangan jagat Suralaya. Wadah Pramesti Batara Guru, jangan enak tenang diri sampai di kayangan Batara Guru. Kepungkur kepencai gelang gerah kejampa dari kepungkur kepencai mereka gerah kejampa dari Modar setir angin, modar, modar, modar. Pak RW. Rombongan, Bayar Cikarang ada. Ada. Pak Iwan saudara kita. Pak Haji Sabun. Thank you. Kakang Panji Narada bagaimana warasut ragen acur acur ama Batara Yama teh udah diceburin di kawah canda di muka ya Allah Batara Yama itu hancur udah warasut ragen diceburkan di kawah canda di muka masuk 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 masuk. Hancur, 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 Hancur. Iya syukur kalau emang hancur. Kalau bisa mah jangan apa hancur banget atuh di malam minggu madu wanti-wanti jangan gak ada tukang trompet. Gua gak ada, gua tengok. Di Cikuda mah tukang trompet nanti mau dikepelin, Iya. Tambahin bayaran. dikepelin, Oh, tambahin gitu. kepelin mukanya biar pada biru. Bagaimana? Udah hancur, setir lagi diceburkan di kawasan dari muka. Ya berarti diri sampean bisa menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Wadah, Batara Guru, mana Warasuti Ragen Batara Guru? Siapa itu ya? Jangan-jangan orang gak waras kali. Mundur anak. Ya. Diadakan Warasuti Ragen gak jadi hancur ini kayangan. Emang orang waras tuh trompet mah. Nggak diadakan Warasuti Ragen kayangan bakal dihancurkan, dewa diusir dari kayangan jagat Suralaya. Siapa sampai kau Bang Bang Jaka Murid? Jangan-jangan ini yang membuntingin Suti Ragen ini. Ya, begitu. Suti Ragen gugur dia nggak terima. Jaka Murid atas dasar apa diri sampean ngebela Warasuti Ragen? Suti Ragen perempuan, aku laki-laki, wajar rasanya lelaki kalau ngebelain perempuan mah. Iya. Bakal paribasa ada nggak ada buat perempuan mah kudu ada. Panas kepanasan hujan kehujanan kalau buat ngebelain perempuan udah ikhlas. Iya, jangan sampai kepala malu. Hah? Bakal paribasa ngebelain perempuan mah biar rumah nyemplung ke kali dia udah ikhlas. Eh, ada roti nggak, Nek? Apa lagi? Roti. Batara Yama Ambil roti nih. Nah, ini. Tangkap ini Praja Satria kurang ajar berani diri sampai kacau. Dari sana, untuk lawan Gimana? Nggak sangka saya kudu kagak kuat lawan Praja Satria, Praja Satria. Aduh, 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 aduh. Praja Satria kuat, saya jadi lemah. Nggak kuat saya, mendingan mundur, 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 mundur. Mundur cakak kuat. Nyerahnya bagus. Iya, tadinya mah. Kakang Panci Narada, kita minta bantuan pada Kakang Semaraja. Apa kita kudu keluarkan dewa-dewanya 313 dewa? Ya pimpinannya aja nggak kuat, apalagi yang lain. Hitung-hitung lama-lama ini. Sebab dari zaman dulu juga wayang mah kalau belum jam 5 mah jangan berhenti. Iya. Nyampe jam 5. Kudu nyampe jam 5. Semua salah ini malu. Nanti Semar diganggu pada Praja Satria minta bantuan sama Pandawa 5. Bratasena, Gatot Kaca, Antarja, Jakatawa, Nakula, Sadewa berantem lawan ini Praja Satria. Coba. Rame. Leblon orang Astina. Seorang Dur sesana, dur kalamatu, dur kalajaya, dur kalasena. Pokoknya dari yang tidur. Jam 6 ini mah. Mual berhenti sebelum jam 5. Ya baiklah tuh kakak nanti keluar, keluar, jangan balik dulu, keluar. Tenang aja ini mah beres pokoknya. Terima kasih. Ayo, ayo. Kita minta bantuan kakak Semar supaya lebih ramai lagi. Besok kalian dinanggap lagi. Entar tuh kakak mangga mangga mangga. Kayangan udah kosong. Kosong udah. Aku yang menjadi penguasa ini di kayangan. Cuman sebelum aku bisa nyiksa dewa, enak amat. Sampai di mana bakal paribasa dewa jangan lagi lari ke negara, masuk ke lubang semut, digali itu lubang semut terjadi. Ketemu. Hah? Oh masuk mah nggak perlu ngegali. Apaan? Mak? Lah baru merem gue jadi. Oh, Maju lagi baik, maju lagi baik. Emang ada yang masuk dari merem? Lah ada. Apa emang kerjaan sama nggak Saking sakti itu ilmunya banyak. Iya. Itu balik juga nggak bingung. Lah bangun-bangun dia di 11. Aman itu. Ada yang emang masuk bari dilawan bari merem cuma kesonen geus iya. Iya. Ada. Si Amin. Gua ke belakang gua. Iya. Udah. Ada sentanu mau oleh masih bujangan. Rame onam dia mau kenyang. Gitu-gitu. Nikahnya belum. Emang. Pantes kerasa tersedih pun salah. Oh lari kemana? Belum sampainya dewa di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Kita ceritakan sampainya Sukmalayang Sakti di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Arjuna, jangan lari ini sampai Arjuna. Aku Sukmalayang Sakti yang akan membunuh diri sampai. Jangan sombong Sukmalayang Sakti. Bukan tidak sombong, dibuktikan pada diri aku. Ya. Raja Satria, siapa diri sampean? Aku Sukar Lana. Ada Sumalayang Kar Ini Satria mukanya mah bagus tapi omongannya ngaco. Baru ingat Sumalayang Sakti, Satria gagah guligah, jago guligo, pinter guliter. Bebe sentil gulitil. Ada apa diri sampean menjaga perjalanan Arjuna? Sono lagi baik. Arjuna mau atau mau dikejar mati? Arjuna nggak mau dikejar mati. Mati mau urusan yang maha kuasa, bukan urusan diri sampean. Lebah ini mah urusan aku. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pangati jampe pangati diri sampean. Sombong, bukan tidak sombong. Dibuktikan pada diri aku. Satu langkah, dua langkah, Arjuna bakal jadi jatuh. Biarlah mati, biarlah nyawa, biar jadi mati, enggak jadi masalah. Yang penting asal jadi. Apaan itu? Ngomong bahasa Jawa kali. Yang jelas diri sampai, ayo. Kalau soal keris mah aku nggak begitu takut. Yang aku takut ini teh keris melangkungnya ke atas. Ada yang ngeri mah kalau ngomong ke atas. Kalau rada melangkung mah Oh, ilah deh. Mau bisa belanja. Ya kalau gitu mundur aja. Biarin melangkungnya melangkung. Iya udah, enakan gue yang melangkung. Tahan. Oh, itu Pelino. Kan emang udah nggak masuk lagi di dorong. Biar melangkung juga nggak masuk mah susah mah. Susah. Jangan lari ke arah. Kalau gitu ini yang membuat Ibu Warasuti lagi jadi hamil man. Iya, itu dia. Kalau bukan dia lakinya udah nggak mungkin kudu nuntut Warasuti lagi. Nggak mungkin dibelain dia. Kakang Semar ini mah udah ketahuan lelakinya Kakang Semar. Kudu dibalas pada Kakang. Pak, balik ya Pak. Balik ngapain? Melihat Warasuti Ragen udah kayak ngelihat soberan. Memang gitu Pak, kalau lagi sakit hati maafkan Bapak kudu ingat waktu jatuh cinta. Iya. Waktu Bapak sayang ya Pak. Oh. Iya. Ogah. Jadi Bapak benar-benar udah gak ingat sama Mak Warasuti Ragen. Buat apaan perempuan mah banyak? Oh, Dia udah tua begini juga anak. Tiba perempuan kayak Warasuti Ragen mah jangan lagi satu, 10 Bapak mual, mual nggak laku. Sakit hati murun Oh, Bapak. iya dia mah. Namanya sakit hati, Bapak sakit dari sini. Oh, sakit. Di dalam hatiku. Kakang Semar Juragan Dipati Arjuna Pak. Mundur anak. Masuk juragan, masuk, masuk. Ae, ae, ae. Kenapa juragan? Ketahuan udah laki-laki yang membuat Ibu Warasuti Ragen jadi hamil. Di mana, di mana, di mana, di mana, di mana? Pasti bakal datang di hadapan Kakang Semar. Pantes dia berani membuat Ibu Warasuti Ragen hamil. Kalau gitu saya juga nggak kuat nangkep. Saya juga kalah. Lawan Semar mah sama aja ulah nyamperin ke kebun. Iya. Mati. Mau nyari modal ini si bangsa. Mau nyari mati nanti takut pada Akang Semar, ada apa ini? Udah ngaku ini mah laki-laki. Siapa namanya? Sama. Ngakunya mah Bang Jakamure. Orang mana? Ya kalau soal asal muasalnya mah nggak ngaku. Wadah, Batara Guru, jangan lari diri sampean Batara Guru. Mundur. Ini yang namanya Semar. Hah? Jadi lelaki mah kita jangan timbang perempuan lempeng aja disayang udah butik ditinggal. Kudu ada tanggung jawabnya Semar. Semar teh bukannya timbang tua kejemur ompong kegeblok, tapi cukup umur, cukup pengebisa, cukup pengalaman. Udah jangan banyak ngomong. Hah? Kalau emang perbuatan Semar mah moal nggak diaku. Kalau gitu diri sampean yang membuat Warasuti lagi jadi hamil. Tunggu, genengan tawa, genengan. Genengan. Berarti diri sampean yang membuat Warasuti lagi jadi hamil. Siapa aja yang disalahin? Kan emang keluarga Semar jadi aku mah baru kenal pada diri sampean bangsa. Udahlah, jangan omong banyak omong diri sampai ditimpah pada ajian udah perwilaki. Ini teh jimat kantong kasang, jimat kakang. Amoy, amoy. Ya pantes saya gak ngerasa berbuat. Udah deh, jangan banyak ngomong. Udah ketahuan ini teh kesalahan kakang. Kakang lagi diuji, kakang lagi dicoba. Wadah, Semar, Semar. Sampai di kakang macem-macem. Mundur dulu Nyai, mundur, mundur, mundur. Dari jauh. Ini yang namanya Semar. Nggak salah siapa dia. Aku Sukma Layang Sakti. Mana Warasuti Raden? Ada hubungan apa diri sampean pada Warasuti? Aku udah menanya. Aku udah habis banyak Semar. Udah ngedandanin rumahnya. Oh, Udah ngeramik om. Udah ngumpin, udah ngeramik. Sebelum jadi mah penasaran diri aku. Ah. Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai diri sendiri. Jangan lagi tibang Semar, kalipun bapaknya Semar, jangan lagi yang hidup, yang udah mati keluar-keluar. Nih, Sukma layang sakti satria gagah guligah jago guligo, pinter gulita. Jangan satu Semar, 10 Semar datang di hadapan diri aku, kuringkuk-kukin. Empuk coba itu. Apaan empuk-empuk? Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai. Lawan diri aku Semar. Sungguh-sungguh Semar sakti. Nih, ah. Perlu kalahin udah. Ah, ayo aja bapak ini lawan. Biar kita jago gitu. Kalau emang ketahuan bapak kita mah jangan dilawan. Iya. Ya, jadi jagoan putaran belum kita ngerasain kawin. Balik modal. Pengen yang lain saya ngerasain kejepit. Kali kalau cakep pakai segala kejepit apaan? Orang-orang. Ngoli itu. Wah, trompet dalam konak. Rumah. Dulu. Lain dari panggilan lain. Orang dalang yang laku-laku. Modal kawan. Dawala. Maafin ya, Dawala. Oh. Aduh ampun Dawala. Udah. Pengen sama ketoka Oh, disangka saya jadi. Aduh. Ampura diri kaula, kakak juga maafin nyai. Ampura. Ya. Rupanya hiburan kita sampai di sini ya. Karena waktu menunjukkan pukul 4:30. Berkah selamat Sebul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan, pulang etan, asal kidul, pulang kidul, asal ngalor, pulang ngalor, asal ngolor, pulang ngolor. Kebak penitik silebaran sari-sari. Billahi taufik wal hidayah, tutup lawang sigotakan. Jangan bohong gitu bareng. Siap nih. Udah.